Dram para iti uram tapno biyag ken sa nikwa maisalakan. Babaen daytoy abalikas, napataod dagiti dram ana iwaras kadagiti amin na barangay iti ili ti Danglas manipod iti Bureau of Fire Protection Danglas. Na-turn over dagiti drums kabayatan ti LGU Fire Olympic iti ili. Kada barangay nakaawat ti 3 a drum. Adda memorandum of agreement mi kadagiti barangay captains nga data nga drum ket mausar in kaso nga da uram. Ken deta may kanti kalub na metlaeng tapno mapreventanan ti panaka sedrek ti lamok mang ag-produce dengue. Tapos data nga drum no adda oras da when adda pagalaan dati mas nawadwad nga danom no in kaso nga usar dita nga danom ti drum kargaan damot laeng. Ngam initially kargaan mi data nga drum stop no in kaso nga adda mapasamak nga uram iti barbarangay da isu ti usarenda nga pang first aid when no isu palang man ti usarenda sakbay kami metten nga dumano ni jay nga bombero. Gagem daytoy a maadaan ti pagurnungan ken nakadadana danom apang sebseb in kaso adda uram. Kalaksidan ti panakaypaay dagiti drum dagiti barangay officials ti dimalan ti panagensayo ken naikan impormasyon may naig ti panagsalaknib ken pananglaban iti apoy. Babaen ti panagkinnamayet ti BFP ken dagiti generous donors napatao ti 20 ket maysa a drums. Iti barangay Nagaparan, admitaren ni Chairman Baile ti kinarigat ti danom iti lugar da. Pagyamanan na taadda ti naipaay kadakwada a pagurnungan da ti danom. Taadan may da ningted nga pagurnungan mi ti danom daytoy drum nga nagapo kanyada ta in case nga da uram iti barangay mi adda pang first aid mi pelang muna sakbay nga tawagan mi so damam no hami nga kaya iti mang kwadayeng banag no damang pur. Dagiti kameng ti BFP Danglas tinangdanon anang karga dagiti amin na drum tunggal barangay. Naipagunam-gunam a Fire Prevention Month man wenno saan rumbeng laeng asalakniban ti sanikwa kang runaan unay ti biag. Jessica Boreta, Balitang Solid North.